Todavía muchas personas están esperando a ver si es posible que el presidente Trump hable con Maduro en los Estados Unidos. Esa era la impresión cuando oímos a Maduro que aterrizó en el aeropuerto JFK de Nueva York, de que él iba a tener esa oportunidad de hablar con Trump, de tocar los temas de ambas naciones, sobre todo el tema de esa posible invasión por parte de los Estados Unidos a Venezuela y cómo se podrían resolver todos los problemas que en este momento atañen a ambas naciones. Sin embargo, en la política existe lo primero, lo segundo y lo tercero, y lo primero siempre es primero. Aunque todos pensábamos que el tema de la cita de encuentro entre Donald Trump y Maduro era la gran primicia, apareció otra noticia todavía más bomba mediática, donde prima el amarillismo y donde estas noticias que generan más polémica impactan más a la sociedad, impactan más a la audiencia. Es el caso de una mujer que dice que fue violada por el nominado a la Corte Suprema de Justicia por parte del presidente Trump. Este señor se llama Brett Kavanaugh, nominado para ser magistrado en la Corte Suprema de los Estados Unidos. Ante el Senado, él dice que no violó a la psicóloga, profesora de psicología, Blasey Ford, Christine Blasey Ford. Él dice que en esta fiesta en la que participaron, en este segundo piso donde él y un amigo suyo llevaron a la señora Christine Blasey, que él no la violó. Sin embargo, ella argumenta lo contrario. Ella tenía 15 años, él tenía 17. Él dice que le gustaba mucho la cerveza y que aún le gusta. Este juez Kavanaugh, quien ha sido nominado por Trump para ocupar el más alto puesto en la Corte Suprema de los Estados Unidos, es un hombre de quien se espera sea una persona intachable. Porque aquí el argumento no es si a él le gusta la cerveza o si tomaba hasta emborracharse, sino que el pueblo americano tiene derecho a saber exactamente qué tipo de persona es este Kavanaugh, de qué era capaz y de qué podría ser capaz si lo eligen como magistrado en la Corte Suprema de Justicia en los Estados Unidos. Es que el pueblo americano y el pueblo de cualquier nación tienen derecho a saber la verdad, no solamente sobre sus magistrados, sus alcaldes, sus gobernadores, sobre la situación política, económica o social en que vive el país, como el pueblo americano tuvo derecho cuando Estados Unidos invadió a Irak, a haber sabido la verdad sobre este tema de estas armas atómicas escondidas. Y eso, en esa ocasión, no ocurrió de esta manera. Al pueblo americano no se le demostró con hechos, con pruebas fehacientes que era verdad de que en Irak habían armas capaces de acabar con toda la humanidad. En este caso, el pueblo americano demanda la verdad sobre este magistrado Kavanaugh, quien tendrá que demostrar su inocencia, y por mucho que demuestre siempre habrán dudas. Esta mujer valerosamente salió al ruedo. La gente se pregunta por qué lo hizo ahora que este señor va a ser famoso en ese puesto tan alto. ¿Por qué no lo hizo antes? Por muchas razones, obviamente. Esto hubiera sido un tema de comisaría que se hubiera arreglado en minutos, en horas, que no hubiera pasado a ser parte de los medios como noticia de impacto, cosa que ahora sí es una gran noticia, porque el caso de la supuesta violación en esa época, hace 36 años, o ahora es la misma violación, con los mismos testigos, solo que
todo se llega a saber siempre entre cielo y tierra. Entre cielo y tierra la verdad siempre tiene que salir. Esta señora esperó, hubiera sido mejor que no hubiese esperado. Sin embargo, para esta violación cometida supuestamente por este magistrado, el tiempo no significa nada. Porque los hechos y la cronología van vinculados, sea un año, 10 años, 50 años, siempre estarán vinculados. Y por mucho que se quieran tapar la verdad o los hechos, siempre habrá una forma científica, técnica o no técnica que ayude a esclarecer la verdad. Porque así como el pueblo americano quiere saber la verdad sobre este juez, el pueblo venezolano merece que el mundo entero sepa la verdad sobre lo que ocurrió realmente en Venezuela. Desde el 2013, desde la época que llegó Chávez al poder, y cómo estaba Venezuela antes de Chávez. Que el mundo sepa la verdad en Venezuela y no tome estas acusaciones de varios presidentes en la ONU, como las acusaciones del presidente de Chile, del presidente de México, entre otros, sin ver las pruebas. Porque el mundo merece ver las pruebas. Porque, por ejemplo, cuando el presidente Trump en agosto del año 2017 tomó esta decisión de cercar financieramente a Venezuela, que el dólar today estaba por el orden de los 16.000 bolívares fuertes por dólar, ese mismo día se empezó a ver en la historia cambios en la economía de Venezuela. Como a enero del 2018 ya el dólar today estaba en 216.000 bolívares fuertes por dólar. Y como ya se veía a muchas personas en Venezuela y fuera de Venezuela negociando y especulando con estos bolívares y estos dólares, afectando a cada segundo la economía de Venezuela. Porque esta afectación, este decrecimiento financiero y económico que se vivió al interior de Venezuela, desde el primer segundo que Donald Trump tomó la decisión de cercar financieramente a Venezuela, de no permitir que se negociaran los bonos soberanos, de no permitir este intercambio comercial, desde ese momento, si le ponemos una lupa a la historia y empezamos a documentar uno por uno todos los acontecimientos económicos e históricos que ocurrieron, el mundo entero va a ver la verdad de por qué Venezuela está como está en este momento. Y eso, desafortunadamente, el presidente Maduro, aún en territorio americano, no ha podido llegar a este punto, porque esto tomaría que se reúnan los presidentes en una reunión única y especialmente tocando el tema de esa afectación histórica, de esa repercusión por las medidas que tomó el presidente Trump. Porque las cosas no ocurren de la noche a la mañana. Porque este juez, Kavanaugh, lo que hizo hace 36 años, ha tenido un efecto, aún ahora, como lo estamos viendo, y como lo van a ver ustedes hoy, cuando el Senado determine si este señor va a poder ser magistrado o no. Y así deberían ser las cosas en el mundo entero. Resultado de investigación, de conciliación, de diálogo. No como se quiere ahora, de que vamos a mandar a Venezuela a la CPI, de que le vamos a mandar un ejército a invadir a Venezuela. Hombre, todo lo que se tome, todas las decisiones deben ser resultado de investigaciones previas, que salga toda la verdad, que se escuche la verdad tanto de lo que dice Estados Unidos o los países aliados y lo que dicen los venezolanos, lo que dicen los hechos, porque ya eso está en la historia, documentado y guardado en la historia,
Y eso no puede ser cambiado, como cuando ahora el petro empiece a funcionar, con este sistema blockchain. Todo lo que yo estoy diciendo en el sistema blockchain quedaría documentado, no aquí a través de mi cámara y a través de su computador o su celular, sino que estaría documentado en esta cadena de bloques en todo el mundo. Ya no tendríamos que demostrar lo que estoy hablando, de que yo sí lo hice y lo estoy haciendo en este momento, sino que ya no se podría borrar en su computador, sino que habría que borrarlo en todos los computadores del mundo. Porque este petro, con este sistema blockchain, va a implementarse en Venezuela a partir del 1 de octubre y va a empezar a demostrar cómo este sistema, alejado de este sistema cotidiano del uso de la divisa americana, del dólar, va a crear un sinnúmero de oportunidades. Ya que lograr que el mundo sepa la verdad de cómo las cosas han ocurrido en Venezuela toma mucho tiempo. El presidente Maduro le toca usar estas herramientas, usar estas cartas que tiene escondidas debajo de la manga, para empezar a actuar y no esperar, como todos creíamos, que en la ONU se van a solucionar los problemas de Venezuela o en una entrevista con el presidente Trump, aunque todavía no es 1 de octubre y todavía una reunión con el presidente Trump es todavía posible, no imposible. Esperamos que en todo el mundo se investiguen las cosas, los hechos, antes de tomar decisiones, antes de insultar la inteligencia de los pueblos con discursos de 10 minutos, antes de esperar crear consensos sin pruebas, que esto no es justo, antes de ir a la ONU, como el presidente Duque, a decir que él va a ser un seguidor en la lucha por la paz en Colombia, pero en ningún momento el presidente Duque le dijo a los presidentes en la ONU ese incremento tan grande en el presupuesto para la compra de armas en Colombia, para el ejército, para las fuerzas militares, y tampoco presupuesto, por ejemplo, en el tema de la sustitución de cultivos, en el tema de la ayuda a los campesinos, a los más necesitados, en el tema de la educación. Porque estos discursos de 10 minutos realmente no dicen toda la verdad. Y al no decir toda la verdad, no se puede esperar que los demás miembros de la ONU tomen decisiones al respecto de lo que diga el uno o de lo que diga el otro presidente. Mañana con otra historia desde Medellín, Colombia. Santiago Gutiérrez Villegas. Tengan un feliz día.